Neli alanglitum kaisi koving ong kecho laso sangti kangpu amen pen pulote Birmol Engleng le jongsi aproman a-proof vanthek pulote neli forest board pen chairman mata chiri pubi landa lang neli a-politics pen masi neli rat chari asong pen masi chiri pubi Birmol Engleng le. La-anchot neli pu abang ke. Avelo, Sarthe Babu nephan open challenge pu nangkehang, ajirding kluilo, nithom phli bak dolo alangli, lasi open challenge pu along alangli, nelitum pulo, alangli first si pulo, jongsi sangti amoldar atum along jongsi tangka kechodun a-proof, going on back, bate tangka ke-en a-proof do pulote, alangli kipu ateng pulote, open challenge along resign dai pu. Board chairman lapen, koson, party, BJP party pen alangli resign dai pusi alangli pu. Lasi a-proof ta nelitum pi-etlo, alangli, Sarthe Babu alangli pini arni resign hailo ma. Ma konane atok along tong alangli resign damjoi ma pusi nelitum karju ongtung Sarthe Babu aphan. Athema nelitum proof ta pi-etlo. Lasi laso aputhak dothulang, lapen ison alam nelitum, neliphan nangkarbok do. Sarthe Babu alangli hala resign je aphrang abang ke alangli inut authority amonit, alangli Forest Board Chairman. Forest Board Chairman alangli kaningje nangji alam kali. Lapen dothulang, 3 number a-point neliphan nangkarju do alangli. Rajen Engleng ke Bangladeshi lapen keche aso puni koson ne pu. Keche mane kengsang. Kengsang aso pen chelangsi sangti keroi abang chimit bepin pen pa-ik-et pu. Lake lake kopilo lake a-meaning do. Ladak ke neli council aphan nelitum genuine pensi royalty clear pilo. Royalty clear pen aphi ke neli ke mane, akurja ta, dak sangti nangnampo lapen Karbi ta nangnampo. Chomang ta nangnampo lake. Athema lake sangti ke neli royalty 15-16 lakh pi amat hem arlo bi-oi pu aphan ke lake chokche dei pu lake. Lapen dothulang, alangli keputhu, Karbi aphan ke keklem a-chance piponpe pusi alangli pu. Accha, ingte hala alangli bong Bron Kramsa ke lake, ingte alangli ke lake kurja lo ma ke lake. Alangli ta neli, Bron Kramsa ta neli alongsi nangklem un ke, neli chalan si alangli ta use lo ke, nelitum chalan si. Lapen dothulang, alangli bang akhei aphansi chance pi-et pu. Ingte hala Noyon Nayok pu arleng ke, ingte hala alanglitum tangka nangparong dun dun dun, Noyon Nayok ingte lake Karbi lo ma, ma Sarthe Kramsa pulo ma lake. Noyon Nayok pu amonit he. Lasi neli reply pi ke lahelo, direct lo reply ke. Lapen neliphan government job dokok ta mane sangti business alongsi lutchok pu alam abang. Nanglitum ABC ta charlitha, pilo neli government job neli la-an hurumuru neli klem putong tinkok ba lapen ihut isi asap un nemen thapon tho do halaso neli klemkle pu ma neli resign no ma. Resignation letter ta do, nanglitum ABC charli pen divisional office ta langdam tame. La khali kelang lang arbok tabrari. Sarthe Kramsa nangli ason lang nangli an akomjuri abang li neli ke. Nang ke lo kethek ta nelong nangphut-unde, keplang ta nelong nangphut-unde Sarthe Kramsa open challenge lo. Nangphan ke ne nangplang musi nang ke nelong donation ta nangchurunglo, tangka ta nangdemand lo, tangka ta nanghanglo. Chinilo bo open challenge Sarthe Babu. Sir Rajen Engleng nangli Diphu Press Club along an damsi nephan la sangti alam aputhak tangka kerung aparuhumdun apot la-an DY365 pen kechenglok All Assam Channel along nephan nangpatherak pu. Lake kapatherak pu ta joklo, nangmethang si keklemdet alam ke. Nangli jongsi tangka nangrungdun aretet nelitum pikamsi news nangpi tabaret po. Laso aputhak lake pilo lake. Evidence ta dokok le. Hala Noyon Nayok aphan nangli chehangde noi. Lapen nelitum manager ko-an ne bang an dolo menta poisa kepon lang tongbom le. Lapen neli nangli aphan ke kopisi approve nangpire lang mati ha. Laso dukan la Nepali dukan along mata nangli dak hong poisa nangpipo pupo. Hong ke hinu tika ho. Tangka poisa lenden ahormu ke pupo nangli sison nangli pocket along pen dumper a list ko-an ma kedo chi-ulai po laso ateng si nangpitang bom le Sarthe Babu pilo na. Dolang ma nangli pini nangphan. Lapen voice record ke lake fake, komatne kacharli pusi pu. Ingte nangli open challenge nanghangpo. Neli along vang pen itum laboratory test de nang, nangli dom do ma. Nangli dom do pute vang-o, open challenge laboratory test de nang. Sarthe Babu, chinilo bo. Acha, stock depot along sangti seize-et pu alam non lom chethangpik, laso alam aphuthak abang ke neli ke laso alam kipudamji abang ke lake alangli komat ne an kipudamji pu amatsi hala abong Harsing Kramsa aphansi leroklo lake. Hala stock depot kipi lake DFO pen thang consign avepinsi alangli ladak pini bonai voivoi pen alangli ranger a-signature do pensi hala stock depot alangli kipita pensi pa-stock arat ke lake. Neli eli ke lake. Neli ke neli ghat along pen sangti jordunpo, hala kapa-stock authority ke lake neli kalidet, pa-stock authority ke jongsi pa-stock longle pote hala Harsing Kramsa ke la ko-an ne adin pensi pa-stock lake, arnisi vel lake stock kali, pi apot alangli la, laso ahut alangli tong tangka cho-en tap cho-en pu pen la pa-stock longloklo. Laso apot non, laso apot action en nanglang lake. Alangli lake moholdar le authority pi kali ke ladak latum jahat stock oi pu ke. Alanglisi hala stock depot alo ta ulai ke lake DFO aphan arju nanglang lake, DFO ke aphan neli karju ateng pote neli ke stock depot pilongle pusi DFO ke chipu. Alangli konat pen authority si la stock depot pitap pipru la tangka ke-en tap pen. Laso aphuthak reply chipitha Ranger babu.